33. 33. Na željezničkom kolodvoru. Rautatieasemalla. Kada polazi sljedeći vlak za Berlin? Milloin lähtee seuraava juna Berliiniin? Kada polazi sljedeći vlak za Pariz? Milloin lähtee seuraava juna Pariisiin? Kada polazi sljedeći vlak za London? Milloin lähtee seuraava juna Lontooseen? U koliko sati polazi sljedeći vlak za Varšavu? Monelta juna Varsovaan lähtee? U koliko sati polazi sljedeći vlak za Stockholm? Monelta juna Tukholmaan lähtee? U koliko sati polazi vlak za Budimpeštu? Monelta juna Budavestiin lähtee? Htjela bih voznu kartu za Madrid. Haluaisin yhden lipun Madridiin. Htjela bih voznu kartu za Prag. Haluaisin yhden lipun Prahaan. Htjela bih voznu kartu za Bern. Haluaisin yhden lipun Berniin. Kada stiže vlak u Beč? Monelta juna saapuu Viiniin? Kada stiže vlak u Moskvu? Monelta juna saapuu Moskovaan? Kada stiže vlak u Amsterdam? Monelta juna saapuu Amsterdamiin? Moram li presjedati? Pitääkö minun vaihtaa junaa? S kojeg perona kreće vlak? Miltä raiteelta juna lähtee? Ima li kola za spavanje u vlaku? Onko junassa nukkumavaunuja? Htjela bih samo vožnju u jednom smjeru do Brisela. Haluaisin vain yhden menolipun Brysseliin. Htjela bih povratnu kartu za Kopenhagen. Haluaisin yhden paluulipun Kööpenhaminaan. Koliko košta mjesto u kolima za spavanje? Miten paljon paikka nukkumavaunussa maksaa?